Tuni ZIUSA media holimna tawh ka guest pen ZIUSA Executive Director Pu Do Khup, New York panin ah, tua khit tak ciangin ah Genvai tanupi Pu Mun Mang, California pan hi. Tuni hun pha nong piak man ah lungdam ing ei, ED Pu le Pu Mun Mang. A masa in ah ED Pu tungah kong dot nop mate, tu laitak ZIUSA i kivaipuak zia dan le ngeinate hi ta leh, mipi i theih dingin ah maw, mimal kim ciat i tel nop dingin ah nong gen nading tua ngen masa nuam ing ei, ED Pu. Ye, lungdam peuhmah ei, Pu Nun Ci, tua in ah tuni Genvai tanupi Pu Mun Mang tawh tuni hih bangin ah nong kaikhop a holimna i nei thei lungdam. Tua hi in ah ZIUSA i cih Zomi Innkuan USA i vaipuak zia cih pen kiphatna lo in ah ci mai leng Zomi kipawlna tampi lak panin ah zong ei kivaipuak zia ngeina zong a len kip en zong kikha mai ding maw, ei ngaihsutna pan in. Tua hi in ah a hun zuizui a i kiphot, 2005 i Zomi Innkuan USA kiphot a kipan zong thukhunpi le ngeina dante kinei toto hi in ah, a hun zui a zong kipuahphat toto cih dan hi in ah, tu laitak a i neih i zat pen Zomi Innkuan USA thukhunpi hi in ah, tua pen i Mang lai in ah hi leh constitution dan hi ci in ah, tua khit ciangin ah Zomi Innkuan ngeina le dante ci in ah, tua pen bylaw ci in ah, tua pen thukhunpi zui a, a tiseih zaw deuh mate, a ning a tawng zaw deuh tua i bulphuh a kivaipuak zia hi in ah. Tua khit ciangin ah ZIUSA Genvai bang hi leh zong Genvai zong thukhunpi tuam nei in, ahi zong ZIUSA i thukhunpi le ngeina dante tawh i kizom a, kituak a neihna cih dan hi in ah, hih cih tom gen tak le hang in ah a sang penpen pen thukhunpi suak hi. Thukhunpi hi in ah, thukhunpi i nuai ah mipite om cih dan suak ding hi in ah, mipite i cih ciangin ah ZIUSA awlhuam i cih USA a om Zomi teng khempeuh a huam a kingaihsun hi in ah, tua sungah mipite suak hi in, lam khat pan in ah tua mipi pan in ah tua mipite a represent ding in ah, tuate i a tang ding in ah kipawlna tuamtuam a om hi in ah, tu laitak kipawlna Zomi Innkuan ZIUSA a pawl lut i cih kipawlna 49 om in, tuate pan in ah a tangmi khat ciat om in ah, tua tangmi pan in ah mi tamna zui in ah a kipuak thei ahi, tua mun ah palai kici hi. Tua tangmi cih ciangin in ah representative nang lai in ah, tua khit ciang palai cih ciangin ah delegate cih dan in ah kiciamteh in ah, tua dan in ah tangmi le palai tawh a kilam pen ZIUSA innpi, Mang lai in ah Congress kici in ah, tua in ah ZIUSA a kipawlna tawh kisai pen thuneihna a lian pen suak hi. Tuate in ah zong a kisapna zui in ah i thukhunpi zui dan mah in ah thukhunpi pen a hun zui in ah kilaihna zia mate, amendment procedure kilaih theihna dan zui in ah laih thei cih dan hi in ah, ahi zong a laih masiah pen tuate mah zong thukhunpi nuai a om. Tua ahi manin ah thukhunpi pen a sang pen suak in ah, tua nuai ah ZIUSA Congress i cih tangmi le palaite tawh a kilam tua pen upapi pawl i cih tua om hi. Tua in ah tua upapi pawl tangmi le palaite i nuai ah amau tengte in ah a teel uh Board of Directors cih, vaihawmpi pawl cih om in ah, tua pen mi 21 om in ah, tua pen kiteel zel hi. Tu laitak bang ahih leh i zat dan zui le kum sim in ah kiteel cih dan hi in ah, tua pen vaihawmpi pawl dan suak in ah, vai pen innpi upapi pawl in ah vai lianpi teng van in ah sumzat nading 2000 tungsiah bang Innpi in a vaihawm kul cih dan hi. Ahi zongin ah tua 2000 le a nuaisiah teng, ahih kei leh vai nengneng teng pen vaihawmpi pawl, Board of Directors in a vaihawm cih dan hi. In ah tua dan in a kizui hi. Tua innpite ahih leh amau a kiteel, ZIUSA i tungtawn a kiteel hi lo in ah amau i kipawlna tua, hih ci kamzat tangzang hi leh leh local kipawlna kici in ah, pawl lut Zomi kuante 49 panin a kipuakte dan hi in ah, tua pen amau i a puakna zuizui in ah ZIUSA in ah a kisang a kiciamteh hi. Ahi zongin ah Board of Directors, Board of Directors i cih board, no, a tomin a board i cih ziauziau vaihawmpi pawl 21 pen kum sim in ah kiteel in ah tua teng pen elected members hi. In ah tua vaihawmpi pawl pen vaihawmpi pawl hi in ah tua in ah a vaihawmte uh a tanu ding in ah, cial nei leh leh in ah tua teng pen elective officers kici in ah EO pawl kici in ah tanu pawl kici hi. Tua tanu pawl i panin ah tu laitak in ah executive directors ci in ah ED i ci maw, tanupi ci in ah kiciamteh in ah tua om. Tua i zom ah tu laitak in ah ZIUSA zong innpi nei i hi ciangin ah ZIUSA innpi ah, office manager maw, in ah, in tua ci zong om. Tua khit ciangin ah, treasurer pen Board of Directors ah zong kihel in ah, tua khit ciangin ah EO pawl ah zong kihel cih dan suak hi. Tua hi in ah treasurer pen sum kempi, neihsa kempi cih dan suak hi. Tua i zom ah ZIUSA genvai tanupi, genvai secretary ci in ah tua zong om hi. Tua zong EO pawl ah kikoih hi. Tua nuai ah, hi media and information ci in ah, hi media lam maw, le thu tuamtuam lam teng tua zong om cih dan hi in ah. Tua in ah a huampihna gen le hang in ah a bulpi ah innpi ci om in ah, tua khit ciangin ah a vaihawmpi pawl om ci in ah, tua khit ciangin ah tanu pawl cih dan om hi. Tua hi in ah vaihawmpi pawl in ah a kisap le zong amau sung teng mah ah committee tuamtuam kiphuah i thei cih dan om. Tua khit ciangin ah zong amau kisap a sakna zui dan in ah, genna dante zui in ah advisory board ci in ah, thudotpi pawl ci zong tua a hun zui in ah kiphuah ngiat thei cih dan. Tua teng hi phot le hi lo dia maw, Pu Nunpi, kivaipuak dia. Oh, lungdam ei, lungdam ei, tua pen, hih dan le ngeina a nunung pen i puahphat pen cik kum lian hi a le, tua i zat lian pen? Tua i zat pen, tua pen a kum nihna a kizang dan suak maw. Oh. Kum nihna kihi ta in ah, kum nihna pen July kha man ding. Tua hi leh 2000 bang hi ding hia? 17 maw? 2017 a kipan maw. Oh. 17 le 18, 2017 to 18 pen i zat tam kipan na. Tua pen, tu laitak i neih pen 18, 2018 to 19 maw. Oh, tua hi a le lungdam ei di Pu. Pu Mun Mang, genvai tanupi, hehpihna tawh tu lian laitak mate, ZIUSA gambup ah genvai tawh kisai a pom, genvai pom mi bangzah bang pha maw? Tua khit tak ciangin ah, a huampihna i genvai thukhun zong mate, a huam la hi, a tomkim la hi in ah tua gel, a masa in ah nong gen thei dia hehpihna tawh. Oh, kingam en cei Pu Nunpi, lungdam ei. Hi in ah, a masa in ah, ei vele hi bang a, i ki interview theih ci diam mate, nong neih theihna media uh tungah lungdam ko pah phang in ah, a diakin, tu laitak a i member, active member lian ci mawk le hang ei a pen, 11000 val maw, 11000 val in, active member lian tu laitak hi in ah, tua lo, a fal dan hi le zong a beisa le 13000 kim bang om in, a hangin, a hangin pawlkhat pen active nawn lo ci dan ei, a hang pen, sum kidon ciang khat le nih a khawl om zel ci khawng tua ciang amna state kituanna thei kha lo, pe kha lo sum ci le tua ni thang lut ciang lut kik zel ciam in 11000 val bel active member kiciat tu laitak kinei hi in. Tua lo a thukhun tawh kizui in a bel a, i di pun a, dena ang gen teng, i di, i ama, a thukhun a ama, hong la khat i zawh i cian a, kei lam pan tua dan om ken cin. Ahi hangin a, i gen vai gambup ci leng bel a, a nopna lam hi lo zan a dahna lam bel hi. Mipi in zong i theih ding khat a i deih pi a bulpi pen a bel hi, bangci diam a hi benefit, death benefit, life insurance view lamte lama lak gawp loh zawk ding khat in i ngaihsut ding mate ka hi veng i pam khat e khat eng i tawh sivagal hi ang cia i zong state khat le khat i suahna pan a ni tumna cite hong kipai ding baih peuhmah lo cia cih tua ngimna pi tawh makaite na a beisa 2013 khalang, kha 6, kha 7 kha pawl a na patkhiat uh cih, a kilet suak cih dan. Tua dan, eng dan hi la kitel diam mate he. Aw, lungdam ei leh. Tua leh, genvai tawm gen to suak lai ni na. Gentehna in a transfer te i transfer case teng gen masa nuam i ngei maw, hong dong pak nuam i ngei. Gentehna in a pine state ahi zong, mun khat peuhpeuh a transfer mate. A hun lapa sum pia kha lote hehpihna hun a om hia, thukhun tawh kizui in? A sum i don i gentehna don ngai a kisia hi na mate, tua sung banga hehpihna hun pen ni 15 kihong to lai bel hi mah. Ahi hang gentehna tun kei omna panin a khat, kei omna California pana tu le tu piang ding gentehna, a tamzaw piangna Tulsa khoi zong mate hi Bowling Green lam bang piang ding. Ahi a man bangmah thu na za lo ding a, sum pen a sawt lo kidong ding hi ding. A na piak kei le tua hehpihna om thei lo. Ding ding a hangin a en ni ciang ta ni ci maw. Ding ahi hang a vai nawng kai lohna khat a piang peuhpeuh. State muk ci ding a mate khualal khempeuh in a. A genvai nambat uh kem, a genvai nambat le amau min na kem le tua amau i local piangna a state khat peuh tua amau i local thukhun zui ai na hi nak le. A Zomi Innkuan a na kipawl kik, omnate a na kipawl kik le tua lai a local tanu, genvai tanute na za ai kei la genvai tanu ping za le ama i file pen i copy phei ci ding a mate, ki-move sak thei amau i gentehna Zomi Innkuan ko tiang bang le California bang ai le, California pan Zomi Innkuan Oklahoma City bang ai le, tuate file nguai amau a ki-move thiau thei cin a, na se bak se vet lo khat le ai, a tua pen pawlkhat tel lo bilbel ma tuan hong dot zong a hoih mahmah khat hi na e. Ki-move ziauziau thei ci thu maw, he, tua khat hi mah e. Aw, tua le tua tawh kisai lian pen a i thukhun le i dan le ngeinate tawh kizui in mate. Kua tungah mawhpuak om zaw, local makai genvai tanute maw, ahi kia le a piangnu a piangpa ka cih takte a theite ni thei hang, kimawh zon nuam leng, local te na ong bangmah kan lopi ciai zong mate. I kam om thei ai cia maw. A limlim in a i thukhun tawh kizui in a zum lam pan maw. I hi i phungpi panin a paidan a man pen kua tavuan, kua mawhpuak ahi a. A piangnu a piangpa i mawhpuak hi zaw maw. Ai kia le local Zomi Innkuan makaite maw. A kipiang peuhmah bel, state dang a khualal peuhmah bel ahi leh, a mimal tungah mawhpuak om zaw ding ahi ve, hangin amau kipawlna pan a taikhia suak ahi ci maw, hi na. Tua i ciangin a lal peuhpeuh ci diam, state piang peuhpeuh in bel tua zom suak lai ning a cih leh, i thukhun zui ma, active ding a ut uh leh tua. A hangin a si sum don pen kigen thei lo ci maw, luang ngai ciangin a, misi tong kizui to zel ahi ciangin, i sum bel in om dan sum kidong ahi cia ci. Ina, a tanu sangin a mimal tungah mawhpuak om zaw ve maw hin. Amau pen a customer dan khat suak ahi cia mate, customer dan khat suak ahi cian amau i active zen ding cih pen amau tungah mawhpuak om, tanute zong bel volunteer na kisem hi tua state dang khua piang uh ciang tua khat zong tanute zong na gen lo thei cih dan khat ahi cia kei i view lam pan bel tua he. Piangte tungah mawhpuak om zaw cih tua hong gen thei ngei leh lungdam ei. Aw, nuam i ngei leh. Tua leh, Pu Mun Mang ahi zong, i di pu ahi zong na, ong dawng khawm leu cin ka ut khat a maw. Tua kong dot kik di pen. I hi i benefit i verify na process tua nong hilh cian ding uh tua ngen nuam i ngei. Hi benefit vai aw khat mai na tua state vai tawm ong ve lam le. Tua hi na, khatna state transfer i cih ciang, i pawlkhat in a kitel ve lo in a ngaihsun le. State transfer i cih sangin a Zomi Innkuan khat panin a Zomi Innkuan khat kituah un dan ci leng maw. Tua dan a state khat le khat zong na hi thei. Gentehna bangin a Florida bang ahi leh, Florida Zomi Innkuan om in tua khit ciang Jacksonville zong om ci leng maw. Tua lo, Florida sung bekbek ah zong, Florida State sung bekbek ah zong Zomi Innkuan li bang om dan suak in Zomi Innkuan thu, Zomi Innkuan kilaihna cih mate tua hi amtang zaw. Tua khit ciangin ah Zomi Innkuan omna panin ah om lohna khawng ah zong a kituah zong na om thei. Tua in ah khatna, case by case in ah zong kilamdang ding maw, mi khat le khat. Tua hi in ah, tua khit ciang, ZIUSA in ah zong tha kipia den ahi, kituahna ahih kei leh vai khat peuhpeuh om leh tel lohna om leh local Zomi Innkuante tung dong in ah tua tel kei leh zong, genvai tanupi mate, ZIUSA genvai tanupi hoih takin ah dong in ah, Mangpau in ah proactive maw, ei vai hi mawk ahih ciangin ah tua hoih takin in ah, tel lohna bang khawng i om leh hi ci mawk om lo in ah tua i dot hamtang ding, case by case in ah khat le khat zong kibang lo. Tua hi in ah kuan vaipuak a dan ahi hiam cih pen tua genvai tanupi gen dan mah in ah bang hiam cih leh, ZIUSA in ahih leh a sum khiatsa a valid dong maw. Ete bang don ngai bang ahih leh tua a bei masiah pen koikoi a piang zong bel tua pen bang cia kikhava ding. Ahi zongin ah a zom kik ciangin ah a genvai tanupi cih dan ah tua a zom kik ding pen tua a genvai a lut ze in ah amau i tavuan mawhpuak cih dan in ah tua mawhpuak pen ZIUSA tungah om lo in ah a mi a lutte ahih kei leh local panin ah pawl lut Zomi Innkuante panin a van ding dan uh suak maw. Tua in, genvai tanupi gen na zom ah tua behlap na case by case kibang lo i cia tua active ding ci tawh kizui in. Tua sia luangphatna tawh kisai zong cih dan hi in ah, a masa penpen a gen ding bang kilawm hi ze in ah, a diakdiak in ah hi genvai i cih pen luang kiphapna cih hong hi giat in ah, Zomite, USA a om Zomite khat le khat luang kiphapna cih dan in a beisa hun a bang i khamtung khawng i om lai in ah i Zo ngeina i tangthu dan bang ahih leh kuan in luang pham ding mate, na luang pham ding hi, te hi hong cih dan in ah a kigen giat in ah ei Zomite pen luang kipham giat minamte maw, tua dan hi in ah zui in ah, USA tun ciangin ah zong tua mah kisiksan in ah ki-om hi, sum nei lo ding cihna zong hi tuan pah lo in ah, i Zomi khat i a sih hun in ah minam itna tawh kiluang phamna cih dan suak mah bang in ah hih pen luang kiphamna ding in ah, hih pen insurance cih dan lam hong hi lo in ah luang kiphamna i cian ding hi. Tua in ah, luang kipham zawh nading in ah a lemtang ding cih dan in ah kivaihawm. Ahi zong in ah sum bangzah hi ding hiam cih zong kingaihsun zel in ah, hi, Zomi khempeuh zong pen bang ci dia, kipia ding cih dan zong lemkim sam lo ding ahih ciang cih dan in ah genvai a lut pen hong tawn hi in ah, a huampi in, hih ci tom gen leng, a mimal zui zah, a lut a pha zah in ah a phi gel toto dan suak in ah, i kipat tung in ah zong a 10,000 bang pha pah lo in ah tua hun ciang zong 10,000 zong a cin lo hun nuam maw, luang pham hun. Ahi zongin ah a tamzaw pen hong cing pah, hong cin hun ciangin ah 10,000 a ki toto in ah tua khit ciang pawlkhat in ah zong, i cin lohna zong om a cihna zui le mi kibehlapna zui in ah i khanto in ah 10,000, 11,000, 12,000 cih dan in ah, a tu tam pen 12,000 a cin laitak hi in ah, July maitam kipat ciangin ah 13,000 cih dan hi toto le 15,000 dong pen i khan toto ding cih tua pen, genvai thukhunpi zui in ah tu laitak i neihsa hi in ah, ahi zongin ah i theih ding in ah hih pen kisamna zui in ah mipi lam pan, genvai a lut mipi lam pan hi ta leh, local Zomi Innkuan makaite, genvai tanupite i tungtawn ah amau i hong input mate, amau i hong, a deihna zui in ah kingaihsun kik zel in ah, tua pen Board of Directors te in ah ki-review zel ah a hun zui in ah zong kipuah thei in ah, ahi zong tu laitak in ah i thukhun zui in ah 12,000 i cih pen, pongman in ah 4% te maw, in ah a lut khinte cih dan hi. Tua hi in ah a 4% te i cih ciangin ah zong, i ka genvai tanupi zong hong gen leh cih leh, a masa in ah, i thukhunpi i neih i bawl tung lai in ah a sikuan na neite cih dan hi. In ah, a sikuan khawng zong lut om le zong, tua i zui dan mah in ah a pu a lian ahi lo hangin ah kha zui in ah kipia cih dan in. Ahi zongin ah tu laitak in ah i neih ahi hong lut, amau i a cidamna lam tawh kisai in ah ciangtan om nawn lo in ah, hong lut hun tawh kiciangtan in ah, Hong lut ni a kipan in a 60, ni 60 ciang pen 25% ci dan in a sihvuina sum tu laitak bang le 12,000 25% ci dan in a, ni 60 a cinna kipan ni 120 kikal pen 50% maw a lang ci dan in a, ni 120 a cinna kipan in a ni 180 a cin ma in a si le 75% ci dan in a, tua ni 180 a cin khit a kipan in a sihvuina pen 100% in a 12,000 ci dan in a, a tom in a gen leng 180 hi pen, kha guk maw? Kha guk maw? Kha guk suak le. Tua a dan hi na, tua in vai sanu kina na be lam no ko me, be la bo le na. Okay. Oh, behlap ding tua i di pung gen teng kician mahmah maw, i sum piak pen pawlkhat in zong tuate tua zah ngah ciam in a yang tua mate thukhunpi sungah i et ciangin a ni 60 cihte mate, ni 60 pan 120, 120 pan 180 cih e, tua tawh kikalsuan e, hangin a den ang gen sa mah beisa in a, pawlkhatte ci mai le hang a, i deih loh pen a, a sih ding a kitheih cia uanten kithei ta cih khong om ciang lut khong nidang zong om ban a, ban khong om ciang a hun tawh yang tun tua dan hi lo zah ni kisim to ngekngek hin cih mipi in zong i theihkhial lo ding tua dei hangin. Tua ciang den a kong mang kong gen mangngilh khat zong thei, mipi theih dia kilawm khat uh a hong behlap sai pak leng. I luangphamna he zong kidong zel thei ciang a, i luangphamna i genvai, kiphot a kipat pen tuni ciang, ei luangpham ci mawk le luangpham i cih tak ciang a den a i cih bang hong lut mate active member limlim pen 60, mimal 68 a kipham ta hi na. A sum tangin pen teng nga le 68,450 bang a kipiakhia ta cih tua pen tua khempeuh pen a i hong lut genvai member hong lut active member tengin tua lo US gam tunga Zomi ahi dak le hong lut lo dong pawlkhat om tuate bek pak kua khat ta tuk ki mangphak khak den ci tuate bek kihel lo hi sungah ci khat dong i theih ding le, ahi i gen tawm khat gen phapha le hi kivaipuak zia a mipi in zong hoih taka a tamzaw zong kilut 15,000 bang kilut khin ahih ciangin a lut nai lo ten zong hoih tak ngaihsun leng mi tam to tektek le hang. Tena i di pung gen bangmah thukhun pen genvai tanute le, mipi zong a hun zui khat a dena i cih bangin gentehna bang leitang khat le khat zong kiman lo ahih ciangin i sum tam ahih ciang khanto ni cih le zong ei belen dan khat a i luangphamna khanto thei ahih kei le hoihsak ni ci ahi zongin a mi tam to tektek le hang. In sum don zong tam hak tam to ki dong hak di ta ciang a i sum pia zong kikhanto thei ding cih khat tua mahmah mipi hoih tak a tel thei ding i deihna in gen phapha ta ciang ei a pen genvai lak hun mate gen suak pah leng e. Kha thum kha thum hal a kila to hi na, kha thum kha thum hal ta i lakna bangmah i dot om lo mate dot om lo ka cih ciangin a hi, sisit cih zong om tuan lo, nasep nei na hiam, kum tua zah pha na hiam, tua zah tua dante lut thei di ci om tuan lo, local te i, local Zomi Innkuante i ZIUS kuama thukhun pom mi ahih nak le kisang den hi cih khat tua zong a kuamah ten theihsiam ding cih. Tua dan teng hong gen hong behlap hi ding ei le Pu Nunpi lungdam ei. Aw, lungdam ei Pu Mun Mang ahi zong, i di pu ahi zongin a benefit verify teh tua kong ka theih cian nop pen mate mipi in zong i theih ding kisam a ka up pen koi dan lian step a pai gentehna na ong nusia khat a om a le, local ten nang tung zasak mate tua nang le nang a nang i file teng en in tua khit ciang a koi teng a, gentehna i di pun bang ngetpih maw, nang guak in a en ziau in, aw, tua hi ei ci in a, sumkhak, sumkempu kiangah thu zasak in tua tawh, thu puak kik maw, ong nusiate, mimal innkuante kiangah tua lian a tom penpen in a nong dawng thei dia Pu Mun Mang. Aw, hong dawng thei mah ning ei, lungdam ei. Hei, tua pen verify kita mate hi na e. A local a pai dan a bel a mun khia dena mate, state tuamtuam a zong e, state khat a bang Zomi Innkuan omna ci dia, om lohna ci dia, tua genvai tanute kine hi na. Tuate na a officially ci dia mate, a Viber pan ahi zong, email pan ahi zong, amau hong zasak in a, amau genvai number ahi zong, a min na ahi zong ci. Ama staff file sung om hiam ci i a ken verify masa maw, verify masa in a, genvai tanupi in verify masa in tua khit ciang a, a file pen up to date a, board teng ahi zong tua diakdiak ED pen up to date ci dia mate hi, mi thak khit guan khia zong misi khit cih ciang a, amah i di nga dia email a kikhak ding a man zong hong verify kik maw, hong double check ci dia mate, hong check kik lai in a tua ama lam pan hong sian ciangin a he tua panin a he hi man man lut mai cih tua ciang a he ngah ding mate i luangphamna ci dia death benefit tua sum kikhak thei pan suak ci khat maw he. Lungdam ei, kitel mai Pu Mun Mang. Lungdam ei le. Oh, tua khit tak ciangin a khat lai ah tua le na verify pen ni khat sungin a na man hia? Tua hin na man khit phet lian in a sum kempu in a a ngah dite kiang sum khak pai in a, a gentehna ci mai ni, a tamzaw mate a ngah ding veve sum nawh ngah leng ki-ut hi maw kai cia maw? I thukhun tawh kituak ahi zong ahi kia le tu laitak hi EO te mate ZIUS tanute i kizenna tawh ci ni maw, a tamzaw ni khat pan ni thum maw, ahi kia le ni kal khat sung teitei in a check pen kipuak zo hi cih tua mipi thei din nong gen thei lai dia? Hei, hi mai, a tua bel i luangphamna cih bangma a sum a na nei a mang pawlkhat zong a na nei lo lo le han khawng zong ka ci i lei di ciang a mate, ki kum lei ziau sia sum ma mate khel di khat mah soi ku le ka ci. A ciang pawlpi zong khat le khat hatna kibang lo. Ai ciang pawlkhat zong a nawh diam man tu hi pen he i verify khit zawh he hi nu hi pa Genvang lut active member he cih khit ciangin a he pawlkhat a nawh deih caw deuh bang am le zong overnight lian ai lo hang mate priority khawng tawh zong khak om ngei maw? Hi na ai hang hi na i thuzakna tawh kal khat man tun thei dia le li ci zong pongman a mate normal mail a zong i khak om hi na. Hi na kal khat kai kei ka mu thei dan maw, ni thum ni li na tung veve khat le tua le amau lam pan ngetna zong tua ciang mai lam a zong i thei din bel priority mail ci diam Tesla puja buai luat kei le a manna zu in a man lang sia ni khat ni nih ni thum ma peuh ma bang maw nga thei din khak ding ci khat zong om man kal khat kai kei ci ding e mate he tua sum pen le amau ni khoi dan. Oh, tua ya le kal khat sunga i benefit check pen inn a tung ai mawk ve maw? A tamzaw ci ngei maw? A thu zui in a. Pu Nunpi tua ka ve lam nop in a tua gen mai ka nupi gen zo, let tua i simna mai le vertical i simna dan hi kila. In a thukhunpi zui a hi le kihuina sum pen kihuina kinei ma in a ngah dingte a ngah thei dingin kihanciam lem ding hi ci mah le tua pen thukhunpi zui maw? Pen kihuina kinei ma in a ngah dingte a ngah thei dingin a kihanciam lem ding ci. Tua pen i thukhunpi zui ci dan hi in a ding a, en mai ka nung i ci dan in a ei a lai titi mah le i kisamna zui in a a manlang thei thei na kipuak lem hi. A zong in a thukhunpi zui ei le bel kihuina kinei ma in a a ngah dingte a ngah le kihanciam ding ci. Tua pen gen mai thukhunpi zui maw? In tua hi ka kihuina sum a ngah dingte ci dan in a, a hong nusia i innkuanpihte, u le nau, nu le pate maw, khat khatna a ngah ding. In a tuate om kei le la innkuan bangkua inntek thuvaihawmte ka om kei le la, tua mun om lo na Zo mi innkuante in a ngah ding a kilawm makaite tua kipia ding. Tua hi la zong gen vai tan tanu pawl in ci dan, gen te bang in a US a ama bek om bang ahi le, Kawlgam khawng a zong suahpih khawng om le zong tua teng pen Zo mi innkuante na kawm tek a kipia ding ci dan maw? In a beisa hun zong tua dan a piak hun om hiam maw ci dan in tu hun a bel a tamzaw bel mel thei u le nau innkuan bangkua sung bel ki US a ki om in a zong om lo zong ki om thei met met e. Tua hi na tua dan a sensen piak ding ci tua hi a pen in. Tua hi ciangin a gen vai a nupi in a hanciam ding in a treasurer pu tawh a hun zui in a kipuak den kisapna hun mah in a ci tua hong hi den in tua pen a lungdam huai in a kithuza pahpah maw in. Tua hi ciangin a verify vai pen ka nupi gen zong kician in a ve lam nop khat a. An na sum i kidon ciangin a deadline i om ai ve maw? Gente bang January kha bang a kidong vai le January 31 in a i omna midnight lian maw, zan 12 lian in a tua pen deadline om in. Tua khit ciangin a sayan a kicho in a kicho khin ta maw? Activate na kikhah in tua kikhah pen gen vai tanu lok gen vai tanute tua zong kikhah in a, board tu zong kikhah in a, EO tua kikhah ci dan in tua pen copy a kinei maw? Tua hi in a tua hi zungzui mah ki verify tua hi in a a hun zui in a a nisim in a ki update zel in a tua hun ciangin a Ci dan om. A cih nopna bang hiam cih leh, i genvai kipan a kipatau pen bel, i genvai kipan ma in a kipataupi pen bang hiam cih leh, deih lo pen a misi khat om ding a, tua pen a lut ahi zong, a lut ngei ahi zong, a lut lo khat mah om hi leh zong tua pen a lut dan in a makaite khawng in a kiciamteh kha leh cih khawng lunghimawhna om ahi ve maw. Ci dan a, tua dan a om thei lo ding in a, i closing lian ni a kipan a sazian teng pen mipi mate, mipi tangin a nasem, a sem a kipiakhia ahi, hi pawl huam, pawl lut, genvai tanute ahi zongin a, tua kiciangin a innpi vaihawm pawl zong i o pawl a kikhah khia in a, tua a khahna fa zui mah in a genvai tanupi in a, a verify ci si, tua hi in aman update on in a khat peuh pen aman lut le lut lo cih lahna a guan thei ziau le a hetkhiat thei cih hi lo mate, tua a kitel zaw deuh ding in a tua lian ning e. Aw, lungdam e, ED pu. A banah i hih genvai mah gen lai ni in a, tua kum sum a dong i hia le genvai tawh, ahi kei a le local in a amau i kalsuan zia a tuamtuam mate suakta ta in a, vaihawm thei. Tua kikal khat nong gen thei ding uh hia? Luangphamna sumdonna kum sum, genvai kum sum a om hiam? Genvai active member khempeuh tungah kidong a om hiam cih maw? Hi a premium ahi lo, genvai kipawlna sum piak khawng ki, sum ahi lo maw? He, member fee. A dang maw? Annual member fee ci ding hi a. Aw. Khatna genvai lut ding pen Zomi Innkuan USA a kipawl hi ding. Zomi Innkuan genna dante zui in a Zomi Innkuan kizop theihna pen nam nih om. Nam khatna pen pawl lut Zomi Innkuante tungtawn in a, gentehna bang Zomi Innkuan Oklahoma City a member khat a 1000 pen, ci dan USA zong member khat a sang pah. Tua in a tua pen pawl lut Zomi Innkuan tungtawn hong lut maw. Nihna pen pawl lut Zomi Innkuante a om lohna mun ah, na mun khempeuh ah Zomi Innkuan ki om zo nai lo. Ki hanciam laitak hi in a, pawlkhat pen mi tawm na zui in a, a nei zo lo nai lo te zong pen ZIUSA a direct a hong lut thei ci dan hi in a. Zomi Innkuan USA lut nading a, pen local te in a zong hong hi ta leh, hi mimal a hong lut hi ta leh ZIUSA pawl lutna, pawl lutna lian zong hi ta leh pawl sum maw. Tua pen pawl sumpi ci om in a, tua pen om. Tua hi in a, tua pawl sumpi a kidon ciangin a zong, gentehna bangin, tua pawl sumpi a kidon ciangin in a, a tuamtuam om ci mai leng tua vai lian zong hi lo in a, tua sumdonna pen genvai sumdon hun ciangin a don nop ding ci in a kidonna om. A zong tua pen genvai lut ahihna zui a tua pen kum sumdonna hi lo maw. Tua hi ciangin a tua nong donna pen genvai hihna kum sim sumdon om hiam ci om lo. Ahi zong in a ZIUSA kum sum pen genvai tungtawn in a kidong hiam ci leh kidon om. Tua pen kum khat a pek khat kidon om maw tua pen. Admin fee dan pian ve maw? Admin fee dan hi lo in a, genvai a hi lo in a, tua pen Zomi Innkuan pawl sum dan suak dei ve maw? Tua mi khat ciang. Tua le, tua le. Khat tai kidon. Tua teng hi pawl lut Zomi Innkuan tungtawn a kidong teng maw? Hi laklawh kha le hong zom pak le, pawl lut Zomi Innkuan tungtawn a ZIUSA in a pawl sum kidonna nam nih om mai ve, tu laitak i kat maw. Nam khat in a bang hiam cih leh tangmi le palaite tungtawn a maw, tangmi khat palai khat pen 50 ta. Nam khat ciang maw, tua khat om. Tua khit ciang in a pawl mi khat ta ciang in a, mi khat ta ciang in a pek khat ta. Tua kidong om. Tua pen pawl lut Zomi Innkuan te tungtawn a kidong khat. Tua i genvai tungtawn a kidong pen tua nambat nihna. Pawl lut Zomi Innkuan te pan a mi khat pek khat nung pen, tua pen genvai a lut pen tungah zong, genvai lut khempeuh pen pawl mi hiam tang ding ahi ciangin tua pen pek khat a kidong. Tua khit ciangin a khat a pen tua Zomi Innkuan om lohna te tungah a kidong pen, kum sim a pawl sum a kidong pen, single ahih leh dollar pek 5, family ahih leh a tawm a tam hi lo dollar 10. Tua i val a zong a thu dan in a Gen Y a lutna tungtawn ahi lo, Gen Y member ahi le zong tua pek khat a kidong beh ding dan mah hi in a, ci dan om. In a lekpi taka pen tua pek khat don pen Gen Y lut lo pen zong a piak ding hi, in a, ahi zong in a, i don zo lo hun zong tam maw. A ci dan in a, a kidong ding mah hi in a, Gen Y a lut lo pen zong kidong ding, ahi zong pek khat dan in a don pen zong baih lo. Tua hi ciang in a pawl lut Zomi Innkuante pan in a zong kum sim in a 100% zong kingah khin zo lo. Tua in a i theih ding in a Zomi Innkuan kipawlna in a, sum pen, pawl lut Zomi Innkuante i support na zui a, a tang a kimah ta le. Ahi zong sum piak lohna tawh pawl lut panin a kikhawlsak cih bang om tuan lo maw, cih tua, lian vel ta. Tua ia le tua, pawl sum pen kum sima kidong suak mate. Term sim suak ding maw, July to July suak ding. Tua hi in a, hih Gen Y luangphamna i don ciang a, i don sial hi zenzen lo mate. Khat vei bek, pek khat bek kidong ding mate. Term khat khat vei bek suak ding ve. Ok. Term khat khat vei hi in a, a don hun den a i cih bang a, kiciangtan thei lo, i cih mate i sum, i don ngai, a sum bei masiah kidong lo, i cih tua sung a gen theihna July to July hi in a, tua i khat khat vei zong a, term kilaih lian le a kidon hun zong om kha mai ding maw, hang in a i sum don pen ciangtan thei lo. Tua tawh a gawm lo, ti den a i di pu ci ba pek khat lenglang pen i don ding, a mipi a dong ding teng baih lo ci tua pen. A kidong khawm suak ve maw, he, term khat khat vei. Term khat khat vei hi in a, i luangphamna dawn hun tawh kisai a, a lem penpen hun dia kidong suak ve. He, he, a tom in a, he, tel nop in tua hi in a, sum don sim kidong ci lo, mate he. Tua hi, tua kong dong don ma pen. Sum don sim a tua pek khat ta tawh kibehlap hi zenzen lo maw. He, tua lo term khat khat vei ci maw. Lungdam ei le, tua le tua pen tampi tak, kei i theihna ciang hi leh, tanute i phial zong mate, makaite mahmah tampi tak na zong, kician taka i gen theih ding thupi sa ka hih manin tua kong dot hi ei. Nong dawnna uh kician mahmah ei, nuam ing ei.